Dinas Pendidikan Kabupaten Badung menyerahkan seperangkat gong beleganjur kepada sejumlah TK di Kabupaten Badung. Gong beleganjur diharapkan bisa membentuk anak-anak TK menjadi pribadi yang kreatif, berkarakter positif, sekaligus bisa menjaga ajeg Bali. Seperangkat gong baleganjur yang diserahkan berjumlah 30 unit untuk 30 TK. Masing-masing lima TK dari setiap kecamatan di Kabupaten Badung dan 18 unit lagi untuk 18 TK bernuansa Hindu. Seperangkat gong baleganjur diserahkan secara simbolis oleh Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa kepada lima perwakilan TK penerima. Di Kabupaten Badung terdapat 227 TK dan baru 30 TK yang menerima bantuan gong baleganjur, sisanya 179 TK dipastikan akan menerima bantuan serupa, namun masih menunggu proses. Bantuan berupa seperangkat gong baleganjur merupakan bagian dari program pelestarian adat, budaya, tradisi, dan kesenian Bali sejak dini. Diharapkan anak-anak bisa menjadi anak yang sujana, yaitu anak-anak yang berkarakter positif, tidak hanya cerdas secara intelektual, namun juga memiliki keterampilan dan kepedulian tentang seni dan budaya Bali. Pemkab Badung ingin mengajegkan Bali melalui anak-anak sejak dini dengan membekali sarana untuk berlatih berkesenian. Wantah pamarginin budaya seni puniki patut kainggilang saking alit-alit iraga puniki ngancan-ngancan mangda raga niki sida dados jadma sane mawastu jadma sane sujana, wijana, tur waged kabenjangan pungkur. Kaluihan sane kaduenin olih alit-alit iraga kabenjangan pungkur niki boya ja kaluihan sane wenten pinaka kawidian, ilmu pengetahuan kemanten. Wenten kaluihan sane kaduenin olih alit-alit puniki wantah taler sane kajujur luih manut kadi budaya lan seni sane kaduenin iraga niki ring jagat Bali puniki sane sampun kawarisang iraga olih para leluhur iraga saking nguni. Wantah swadarmane iraga mangkin puniki nabdab kadi sapunika gumanti kabenjangan alit-alit niki sampun ragane niki luih inggihan kawidian, luih ring inggihan kawenten seni lan budaya punika ragane jagi benjang nglanturang malih sareng generasi-generasi sane selanturnyane-ipun. Sareng warih-warih raga kabenjangan pungkur punika gumanti niki sane mawastu ngajegang seni lan budaya ring jagat Bali puniki. Mangda nenten iraga jagi ngajegang nadaban seni lan budaya puniki wau rikantekan wimuda kemanten utawi mangda nenten kanjakan sampun ragan sampun lingsir-lingsir, iwau rika ngajegang seni lan budaya pastika nah puniki nenten nglantur wastanipun. Nah, titiang ring Badung ngawit saking anak-anak nglantur ring Kegiatan juga dirangkai dengan peringatan Hari Aksara Internasional dan pameran hasil karya Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat. Riasa, Bali TV.